Oh, no wonder. Aengx baaux 17 wuov deix nzung baeqc, nzung ndaauv. 17. Baeqc wuov diuh oc, baeqc bung oc. 17, 17. Buatc nyei, 17, 17. Naaiv. Nzung baeqc. Naaiv duqv daaih buatc muotv mingh ni. Duqv buatc dorngx, duqv buatc dorngx. Go back number 7.